Le parent ne doit pas exiger l'allocation à son fils parce que l'enfant tout de même connaît que le papa doit vivre. Et il a mis au monde, il sait que son papa a besoin de quelque chose pour pouvoir vivre. Donc ça veut dire que ça va dépendre de ce que gagne l'enfant pour pouvoir donner aussi de quoi vivre à son père. Le père ne doit pas exiger la somme parce que le père ne sait pas aussi les charges que porte l'enfant. Non, un parent ne doit pas exiger, mais il y a des familles qui cotisent pour leurs parents chaque fin du mois. Ça dépend aussi de la famille. L'enfant ne peut que faire son possible pour subvenir aux besoins de son père, pas qu'il doit exiger un taux fixe, une somme fixe pour sa retraite. Parce que le père a fait sa part, l'enfant maintenant est reconnaissant et donne ce qu'il peut pour que son parent soit à l'aise aussi. Non, tu ne peux pas exiger. Comment on n'exige pas? Le papa prend ce que l'enfant peut lui donner. Tu ne prends que ce que l'enfant te donne. Tu ne peux pas exiger, tu ne peux rien exiger à ton enfant. Parce que toi aussi, tu ne connais pas ses charges. Lui-même, il a les charges. Et toi, son parent, exiger mon temps pour moi, ça n'a pas sa place. Le parent a le droit de réclamer le minimum de salaire par rapport à son fils. Si son fils travaille et qu'il a un salaire, il faut que chaque fin du mois, que l'enfant a une petite somme qu'il peut donner à son père. Mais pour exiger, je ne suis pas pour. Parce que l'enfant a d'abord sa qualité et son devoir et sa famille aussi. Parce que la famille de l'enfant, c'est lui et sa femme et les enfants. Déjà, si son père exige un montant, ce n'est plus normal. Mais je suis pour que si l'enfant grandisse et qu'il touche déjà le salaire, il doit avoir un montant vraiment bien déterminé par lui-même à son père, à donner à son père. Non, l'enfant n'est pas obligé. L'enfant doit faire ce qui vient de son cœur. Il crie sa part de famille, il doit gérer. Il n'a pas le droit de l'imposer, mais il peut lui demander quelque chose. S'il veut, il donne. S'il veut, il s'en passe.